Kaldığımız yerden dişli çarklara devam ediyoruz. Dişli çark ve kasnaklarda devam ediyoruz. Şimdi şekildeki hemen şöyle bir hatırlatma yapalım. Dişli çark ve kasnaklarda aynı merkezi ya da farklı merkezi olmak üzere iki şekildeydi. Tur sayısı yarıçapla ters orantılı idi. Zincir veya kayışın düzgün veya ters bağlanması durumuna göre hareket yönleri değişebiliyordu. Şimdi buraya baktığımız vakit X, Y ve Z dişlilerinden oluşan bir sistemde Z dişlisi ok yönünde 4 tur attığına göre 4 tur attığına göre arkadaşlar burada çarptığımız vakit bakın 8 yapıyor. O zaman Z dişlisi Y'ye bağlı olduğundan dolayı arkadaşlar o zaman Y'nin hareket yönü bakın Y'nin hareket yönü saat yönüne yani artı tarafa olacaktır. Artı tarafa X ve Y aynı merkezli olduğundan dolayı o zaman X de yine aynı şekilde artı tarafadır. Pekala tur sayısına bakıyoruz arkadaşlar. Burada 4 tur atmıştı. Yarıçapı 2. 2 kere 4 8. 8 olabilmesi için o zaman Y'nin tur sayısı arkadaşlar 8 tur olacaktır. Bakıyoruz X ve Y aynı merkezi. O zaman X'in tur sayısı da arkadaşlar 8 tur olacaktır. Bir sonraki sorumuz şöyle. Arkadaşlar bu soruya baktığımız vakit K ve L aynı merkezli. K M'ye düz bir şekilde bağlanmış. Ortadaki L kasnağı ise M kasnağına ters bağlanmış. Yani kayış ters bağlanmış. Diyor ki M dişlisi veya kasnağı ok yönünde 10 tur attığına göre 10 tur atarsa 3 kere 10 arkadaşlar bakın 3 kere 10 o zaman 30 yapıyor. Diğer tarafta baktığımız vakit K'nın yarıçapı 5. 30 olabilmesi için o zaman saat yönüne arkadaşlar kaç tur atması lazım? 6 tur atması lazım. O zaman K'nın hareket yönü, dönüş yönü saat yönünde ve 6 tur olacaktır arkadaşlar. K ile L aynı merkezlidir. O zaman L de aynı tarafa hareket edecektir. Tur sayısı aynı merkezli olduğu için o zaman 6 tur olacaktır. L'nin hareket yönü de aynı şekilde 6 tur olacaktır arkadaşlar. Şimdi L'nin neye bağlanma şekline bakıyoruz. Arkadaşlar saat yönüne tur atıyorsa bakın oku takip ettiğimiz vakit o zaman ne olacak arkadaşlar? N ters tarafa yani saatin tersi yönüne hareket edecektir. Tur sayısına bakıyoruz. 2 kere 6 12. O zaman 12 olabilmesi için burada kaçla çarpmam lazım arkadaşlar? 3 ile çarpmam lazım. O zaman N 3 tur atacaktır. Bu sorumuzda arkadaşlar dişliler birbirine temas halinde şöyle diyor. Sistemde K dişlisi bakın K dişlisi ok yönünde hareket ettiğine göre X, Y, Z, L ve M dişlerine hareket yönü. K ile L aynı merkezli olduğu için o zaman bakın L de aynı tarafa. L'nin dönüş yönü saatin yönünde olacaktır. Pekala baktığımız vakit L Z dişlisine temas halinde o zaman ters tarafa hareket edecek. O zaman Z'nin dönüş yönü bakın saatin tersi yönüne olacaktır. Z ile M aynı merkezdedir. Dikkat edersen o zaman M de saat yönüne ters hareket edecektir. Arkadaşlar Z dişlisi burada Y'ye temas halindedir. O zaman bakın Z saatin tersi yönünde hareket ederse o zaman Y saat yönünde hareket edecektir. O zaman Y'nin hareket yönü bu taraf olacaktır. X ile aynı merkezi olduğu için o zaman X de yine aynı şekilde saat yönünde hareket edecektir. Bu sorumuza arkadaşlar şöyle X ve Y dişleri kasnağı şekilde verilmiştir. X'in yarıçapı 2R, Y'nin yarıçapı arkadaşlar 1. Diyor ki Y dişlisi veya kasnağı ok yönünde bir tur attığına göre X dişlisinin ya da kasnağının son şekli nasıl olacaktır arkadaşlar? Burada bakın tur sayısı yarıçapla ters orantılıdır. Yarıçapı büyük olan daha az tur atacaktır. Yarıçapı X'in yarıçapı Y'nin 2 katıdır. O zaman tur sayısı yarısı kadar olacak. O zaman saat yönüne arkadaşlar 1/2 tur atacaktır arkadaşlar. Yarım tur. Yarım tur attığı vakit arkadaşlar bakın. Diyelim ki şu taralı kısım şuraya gelirse 1/4 tur olacaktır. Taralı kısım şuraya geldiği vakit arkadaşlar 1/2 tur olacak. Pardon 2/4 tur olacaktır. Şuraya geldiği vakit 3/4 tur. Tekrar kendi yerine geldiği vakit 4/4 yani 1 tam tur. Bizden 2/4 yani 1/2. Arkadaşlar 2/4 bu da eşittir 1/2 olacaktır. O zaman taralı kısım
arkadaşlar en son hali X kasnağının son hali şöyle olmuş olacak arkadaşlar. Evet. Bu kasnak düzeninde ise yine K'nın yarıçapı 1, L'nin yarıçapı arkadaşlar 4. L kasnağında işte gördüğümüz şeklinin bir bölümü taranmıştır. Arkadaşlar diyor ki K dişlisi ve Y kasnağı ok yönünde 3 tur attığına göre L dişlisinin son hali nasıl olacaktır? Şimdi baktığımız vakit burada bakın 3 kere 1 3. Diğer tarafta da 3 olabilmesi için arkadaşlar dönüş yönüne bakıyoruz. O zaman saat yönüne olacaktır. Bakın 1 kere 3 3 eşittir. Diğer tarafta 4 diyor. Çarpı tur sayısı diyelim ki x olsun. X tur sayısı. O zaman her tarafı bakın 4'e bölüyorum. O zaman x eşittir 3 bölü 4 tur olacaktır. 3 bölü 4 tur olacaktır. Şimdi şu taralı kısım sevgili arkadaşlar. Buraya gelirse 1 bölü 4 tur olacak. Şuraya geldi vakit 2 bölü 4 tur olacak. Şuraya gelirse 3 bölü 4 tur olacak arkadaşlar. Zaten atacağı tur sayısı da 3 bölü 4 olacağı için taralı yer şuraya gelecek arkadaşlar. Son şekli o zaman kasnağımızın son şekli arkadaşlar şöyle olmuş olacak. Evet. Bir sonraki sorumuzda ise arkadaşlar şöyle. X kasnağı ve Y kasnağı bu sefer kayışımız ters bağlanmış dikkat ederseniz 3 tur atıyor. Yarıçapı 1. Y kasnağı 4R yarıçaplı ve bir kısmı taranmış. X kasnağı veya dişlisi ok yönünde 3 tur atıyor. Buna göre Y'nin son şekli hali nasıl olacaktır arkadaşlar? O zaman baktığımız vakit bakın 1R çarpı 3 tur. Diğer tarafta arkadaşlar yarıçapı 4R çarpı X tur diyoruz. Her tarafı 4R'ye bölüyorum arkadaşlar. 4R'ye böldüğümüz vakit şunlar gider. O zaman X tur sayısı arkadaşlar. X tur diyoruz. 3 bölü 4. Baktığımız vakit saat yönüne hareket edecekse o zaman bu saatin tersi yönüne hareket edecektir. Bu ne demektir arkadaşlar? Şu taralı yer şuraya gelirse 1 bölü 4 olacak. Taralı yer şuraya geldiği vakit arkadaşlar 2 bölü 4 olacak. Taralı yer şuraya gelirse o zaman 3 bölü 4 tur atmış olacak. O zaman Y kasnağının veya dişlisinin son şekli arkadaşlar şöyle olacak. O zaman taralı kısım hemen ilk kısmın bir altında olacaktır arkadaşlar. Bu sorumuzda arkadaşlar P cisminin yukarıya doğru hareket etmesi için X, Y ve Z, T kasnakla hareket yönleri nasıl olmalı şeklinde demiş. X, Y aynı merkezi. Arkadaşlar P'nin yukarıya çıkması için o zaman X kasnağı saatin tersi yönüne hareket edecek. X saatin tersi yönüne hareket. Pekala X ve Y aynı merkezli olduğu için o zaman aynı şekilde hareket edecektir. Bakın saatin tersi yönüne. Pekala X kasnağı kime bağlı arkadaşlar? Z'ye. Nasıl bağlı? Ters bağlı. O zaman X saatin tersi yönüne hareket ediyorsa o zaman Z saat yönüne hareket edecektir arkadaşlar. Pekala Z ve T buradaki kayış düz bir şekilde bağlı olduğundan dolayı o zaman T'de hareket yönü saat yönünde olacaktır arkadaşlar. Bu sorumuzda X, K, L, M şeklinde. X kasnağı ok yönünde hareket ederse K, L, M kasnakla hareket yönleri nasıl olacaktır arkadaşlar? Hemen şuraya K, L ve M yazıyorum. Şimdi baktığımız vakit arkadaşlar X kasnağının hareket yönüne baktığımız vakit o zaman şekildeki gibi bakın dikkat ederseniz o zaman K kasnağı arkadaşlar K kasnağı şekildeki gibi yani saat yönüne dönecektir. O zaman L ile aynı merkezde olduğu için o zaman L de aynı tarafa hareket edecektir. O zaman L'nin hareket yönü bakın L'nin hareket yönü ve K'nın hareket yönü saat yönü olacaktır. Şimdi buradan arkadaşlar L, M ile yine buradaki kayış ters bağlanmış arkadaşlar. O zaman L saat yönüne hareket ediyorsa bakın okları takip edecek olursak o zaman M'nin dönüş yönü arkadaşlar şekildeki gibi olmuş olacak arkadaşlar. Evet bu şekilde.
Bu örneğimizde arkadaşlar KL, M, X ve Y. KL, M dişleri, X, Y kasnağı. Yanındaki sistemde P cismi serbest bırakılırsa hangi dişli ve kasnaklar artı yönde hareket eder diyor arkadaşlar. Şimdi P cisminin aşağı gelebilmesi için o zaman X'in bakın artı yönüne, o zaman X artı yönde arkadaşlar. X ve Y kasnakları aynı merkezli olduğu için Y de aynı tarafa hareket edecektir. Baktığımız vakit arkadaşlar X, Y kasnağı K kasnağına arkadaşlar şekildeki gibi çapraz bağlanmıştır. Saat yönüne hareket ederse arkadaşlar K kasnağı saatin tersi yönüne hareket edecek. O zaman K eksi tarafına hareket edecek. Pekala K ile L aynı merkezli olduğu için o zaman L de aynı şekilde eksi tarafa dönecektir. M'ye baktığımız vakit arkadaşlar bakın şuradaki L kasnağı saatin tersi yönüne hareket ederse, bakın saatin tersi yönüne hareket ederse M o zaman yine artı tarafa hareket edecektir. Artı yönde hareket edenleri bana soruyor. O zaman M, X ve Y olacaktır. Yandaki dişli sisteminde P dişlisine zıt yönde hareket eden dişliler hangileridir? Arkadaşlar P bakın şekildeki gibi saat yönüne hareket ediyorsa o zaman N dişlisi buna zıt yönde hareket edecektir arkadaşlar. O zaman P ile zıt yönde olanlardan bir tanesi arkadaşlar N dişlisi. Baktığımız vakit arkadaşlar N dişlisi L ile temas halinde saat yönde hareket ederse o zaman L dişlisi saatin tersi yönde. O zaman P ile aynı yöndedir. L. Baktığımız vakit L arkadaşlar K ile temas halindedir. Bir de diğer taraftan M ile. Arkadaşlar şekildeki L saatin tersi yönüne hareket ederse o zaman K şu şekilde hareket edecektir. Baktığımız vakit bunun devamı saat de aynı yönde olduğu için arkadaşlar K ile L birbirine terstir. Pekala P L ile aynı yöndeyse o zaman K ile zıt yönde olacaktır. O zaman N bir de K olacak. Diğer taraftan bakıyorum arkadaşlar. L bakın saatin tersi yönüne hareket ediyorsa o zaman M de arkadaşlar saat yönünde hareket edecektir. Yani L'ye ters yani P'ye ters olmuş olacaktır. O zaman bir de M olacaktır. P ile zıt yönde hareket edenler arkadaşlar N, K, M. P ile aynı yönde hareket edenler ise sadece buradan hangisi arkadaşlar? L olmuş olacak arkadaşlar. Bu soruda ise diyor ki hareket yönüne göre cismin potansiyel enerjileri nasıl değişecek arkadaşlar? Şekildeki dişli veya kasnak sisteminde dişlimiz saat yönüne hareket ederse o zaman X cismi yukarı doğru çıkar. O zaman yukarı doğru çıkarsa X'in potansiyeli arkadaşlar ne olacak? Artar. Diğer tarafta bakın şuradaki dişli diğer dişli temas halinde o zaman saatin tersi yönüne, içerideki de aynı şekilde ters yöne aynı merkezli o zaman Y aşağı doğru geleceği için potansiyel enerjisi azalır. Bir sonrakine baktığımız vakit arkadaşlar şekildeki kasnak sisteminde kasnağımız saat yönüne hareket ederse içerideki kasnak da yine aynı şekilde hareket edecek. O zaman K cismi aşağı gelecek. Aşağı geldiği vakit potansiyeli arkadaşlar azalır diyoruz. Pekala saat yönüne döndüğü için o zaman buradaki de aynı şekilde bakın diğer tarafa saat yönüne hareket edecek. İçerideki aynı merkezi olan da saat yönüne hareket edeceği için o zaman L cismi yukarı çıkacak. O zaman potansiyel enerjisi ne olacak arkadaşlar? Artar diyoruz. Bir sonraki sorularımız arkadaşlar yine aynısı potansiyel enerjileri nasıl değişecek şeklinde. Arkadaşlar burada kasnağımız yukarı bakın saatin tersi yönüne hareket ederse o zaman içerideki kasnak aynı merkezli saatin tersi yönü. O zaman B cismi yukarı doğru çıkacağı için potansiyel enerjisi ne olacak arkadaşlar? Artar. Pekala. Bakın burada kayışımız ters bağlanmış. O zaman saatin tersi yönüne olursa o zaman şuradaki kasnak saat yönüne olacaktır arkadaşlar. Saat yönünde hareket ettiği için o zaman L cismi yukarı doğru çıkacak. Dolayısıyla potansiyel enerjisi ne olacak arkadaşlar? Artar. Bu sorumuza baktığımız vakit şekildeki sistemdeki kasnağımız saat yönüne hareket ettiği vakit bakın buradaki kayış veya zincir ters bağlı olduğu için o zaman birbirine ters hareket edecek. Saat yönünde ise o zaman küçüğü saatin tersi yönünde. Saatin tersi yönünde hareket etmesi durumunda C yukarı doğru yükselir. O zaman potansiyel enerjisi arkadaşlar ne diyoruz?
artar olacak. Bu sorumuzda da yine cismen hareket enerjileri nasıl değişecek diyor arkadaşlar. Şimdi diyelim ki burada birini hareket verelim arkadaşlar. Şekildeki büyük dişliyi saat yönüne çevirdiğimizde arkadaşlar o zaman aynı merkezli olduğu için o zaman aynı şekilde hareket edecektir. Pekala içerideki kasnak bakın saat yönünde hareket ederse o zaman K cismi aşağıya gelecek. O zaman potansiyel enerjisi arkadaşlar azalır. Baktığımız vakit saat yönünde olduğu için bir de buradaki kayış ters olduğundan dolayı ortadaki kasnak arkadaşlar saatin tersi yönüne olacaktır. O zaman merkezden dolayı aynı merkezde olduğu için bu da saatin tersi yönde olacak. L cismi de aşağı gelecek. O zaman potansiyel enerjisi arkadaşlar azalır. Diğerine baktığımız vakit arkadaşlar bakın şu şekilde saatin tersi yönünde buradaki kayış ters bağlı olduğu için o zaman buradaki kasnağımız arkadaşlar saat yönünde hareket edecek. Saat yönünde hareket ettiği vakit M cismi yukarı doğru çıkacak. O zaman potansiyel enerjisi arkadaşlar ne olacaktır? Artar diyoruz. Bir sonraki sorumuzda arkadaşlar şekildeki gibi diyelim ki ABC kasnaklarından B'yi yukarıya doğru saatin tersi yönde hareket ettirirsek X cisminin potansiyel enerjisi nasıl değişecek sevgili arkadaşlar? Bakın B kasnağını saatin tersi yönüne hareket ettirirsem zincirimiz kayışımız ters bağlı olduğu için o zaman C kasnağı saat yönüne hareket edecektir arkadaşlar. Pekala C saat yönüne hareket ederse A ile aynı merkezli olduğu için A da saat yönünde dönecektir. Baktığımız vakit A ve D birbirine bir kayış yardımıyla bağlanmış. Düzgün bir şekilde bağlandığı için o zaman saat yönünde ise aynı şekilde D kasnağı da saat yönünde olacaktır. D saat yönünde hareket ettiği vakit o zaman X cismimiz arkadaşlar aşağı doğru inecektir. Aşağı doğru indiği vakit potansiyel enerjisi arkadaşlar EP şurayı yazalım. Potansiyel enerji diye. Potansiyel enerji. O zaman potansiyel enerjisi ne olacak arkadaşlar? Azalır diyeceğiz arkadaşlar. İnşallah dersimiz faydalı olmuştur arkadaşlar. Hazırlayan ve sunan Fenci Salih Hoca. Bu noktada bana yardımcı olan kameraman Muhammed Emin, çalışmalarınıza başarılar diliyorum arkadaşlar.